Zartaş aylı menen Çonkara aylın jaşoochuların ortosunda ızıçuu mına uşul arıktan akkan suunun ayına çıkkan. Antkeni Zartaş aylına kelgen arıktağı suuga koşuna turgan Çonkara aylının eli mal jandıktarın suugarat. Bizde su maselesi öte kıyım bolup atat. Biz mına o kanaldan su içebiz. Kanaldan ertemeyen saat uşu 5-6'dan başlap maldardı suarganı kelişet. Jönele suarıp ketpesten bul jerde içine tüşü alışa, çıçıp siyip taştayt. Kanaldın boyuna turup kalat. Ondan sırt karap gelip durup palasların juat, kirlerin ap gelip durup şu yerde çay kap ketet. Men şu yerde jakın jaygaşkan üçün kancı jol çıkıp Çonkaranın turgundarı menen uruşamın, talaşamın. Ertemeyen erte turup alıp durup yeşillik menen tazalap koyomun. Biz go ertemeyen erte turup körgön üçün sual olat eken biz. Körbögön bal ayakta ayıldaştarıbız bar. Alar su alıp oşo çıla suudu içet. Bu suudu içkeninde 40 jıttan ak. Çonkara ayılın eli bolsa su tartış bolgonduktan maldı argasızdan suğarıp jatkanın bildirişet. Antkeni ayıldağı su tütüktörünün saatı menen su berilip içkenge araң жетет. Bizde em su kıyında. Su kıyınanan kirantta mınca mal menen suğarıp ayıt. Anan ilenci yok. Жергиликтүү бийлик эки айылдын эли суу маселесине байланыштуу пикир келишпестикке келип жатканы тууралуу кабардар болгону менен аны чечүүгө конкреттүү чараларды көрө элек. Эми гана аракет болуп жатканын билдирди. Төрткүл айыл өкмөтү менен биргеликте өткөндө барып көрүп келдик жеринде. Жеринде көрүп жашоочулар менен дагы сүйлөшкөнбүз. Ал жерге берке Чоңгара айылына лоток коюп берүү боюнча биз сүйлөшүлгөн болчу. Тилекке каршы лоток бүгүнкү күндө туура эмес болгондугуна байланыштуу азыр семент алып берүү жолун карап атабыз. Семент алып беребиз. Анан жайыттын атайын ошол жерден мал суу ичип турган жайды курган экен. Курган экен. Ошого дагы суу келтирүү маселесине карап атабыз. Белгилеп өтсөк, Баткен районундагы бир канча айылдарда таза суу түтүктөрү жок болгондуктан, эл арыктагы сууну таза суу катары пайдаланып келет.